Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno ngemastiang lakar buka travel corridor arrangement ané di Bali, Batam ajak Bintan. Ento énggal kabuka yén vaksinasi dosis suba lengkap majalan uli 75 nganti 80%. Sandiaga dugas maang keterangan di Jakarta, Kamis 26 Agustus, ngorang, Presiden Jokowi suba ngrencanang akhir Séptémber ené target vaksinasi pragat. Ento artiné prakondisi suba tepuk. Batam, Bintan, Bali, yén lakar kabuka harus ningalin faktor prakondisi, cara sertifikasi uli Cleanliness, Health, Safety, ajak Environment atau CHSE end to end, ajak kesiapan industri. Yén program pemerintah membantu pelaku parekraf suba majalan melah, ia optimis akhir kuartal 3 atau kuartal 4 suba mulai majalan uji coba pembukaan. Sandiaga masih ngarepang masyarakaté apanga nganggo aplikasi Peduli Lindungi ané gaéna kén pemerintahé. Pemerintah lakar ngemaksimalang fungsi aplikasiné ento, anggo ngatasin informasi unduk protokol kesehatan, vaksin, ajak ngontrol keramaian di tongos wisata. Tim Bali Express ngelaporang.